News. IFM News. IFM News. Lokal. May sayang ka tayo di Disaster Risk Reduction and Management Training. Iti entero ang North Luzon, partisiparan dagiti agtutubo karaytoy atawen. Segon kan National Youth Commissioner Jervy James Gomarit, tinasaw nga aktibidad at kat maysa karayti dakkel sagsaganaan ti opisina. Kana ni Gomarit panggap tinasaw programa nga sanayon dagiti agtutubo sekna ti Disaster Risk Reduction and Management tapno maadaan adal kan manayunan ti impormasyon dagitoy. Inay na manamnama kalpasan ti panagsanay dagiti agtutubo ket kabaulan dantoy ti tumulong no adday ti mapasara na bagyo gingineda ken dumapay apasama ka. May naig itiraytoy inbatad ni Gomarit na nagkidaw dapay iti maysa aldaw training para karay ti agtutubo iti probinsya ti Ilocos Norte nga panggap iti disaster preparedness training. Mesa nga good news mi apo under the budget of the National Youth Commission may isayang kat ti mesa dakkel nga disaster risk reduction management activity training iti entire Northern Luzon youth. Nga mesa DJ in request tayo apo kita danto mesa nga special one-day training of Ilocos Norte youth iti DRRM itoy. Iso dati iyo may tayo tunubigat apo ta i-announce tayo together with ASEC Ana Remigio of Office of the Presidential Assistant for Northern Luzon in lieu of the provincial fiesta of the province of Ilocos Norte. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.